500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand yours we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our hands. To your mission, Lord, to your mission, we give our King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap adlab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Iyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, Ngan. For the thanksgiving and intentions of the following together with their families: Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Kenneth and Annie Tombocon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Peli Hiyamisu, Yoli Churukobo, Patricia Icoma, Juan Pusuko, Judy Simeon, Adolfo Garcia, Ana Marie Garcia, Bal and Chat Bautista, Almario Sikat family, Aurora Domingo, Francisco Domingo Jr., Rosel Freddy Froilan, Fritz Domingo, Elena Castro, Irene Cruz, Roy and Remy Bituin, Rodolfo, Ria, and Sheila Cuenco, Aurora Turla and family, Narding and Teresing Bautista, Juan Francis Joseco, Manuel Epifania, Day Mike, Lisa Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito Jaime, John John Jolly Javier, Melchor Clarita Ryan, Mau Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago Tantenco, Joe Tantenco, Eric Dutch, Santiago family, Pangan family. Birthday, Joshua Angeles, Marnan Tifer Collera, Edwin Mendoza, Edelmira Kayanan, John Luke Canlas, Vicente Ocampo, Edelmira Kayanan, Anastasia Manlutak. Wedding anniversary, Manuel and Epifania Liangco. For the special intention of Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Marita and Lito Paule, Dennis Kayanan, Alfredo and Alice Kayanan, John Alfred Kayanan, April John Marini Kayanan, Anika and Aliana Kayanan, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, JR and Jonah Cancio, Conchita Angeles, James Owen David, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Sikat, Franz Aldrin Niña Arian, Neil Joshua, George and Pat Torres, Joseph and Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Jesse and Cathy Rodriguez, Jade Charm Junjun MJ, Eliser Erickson and Edmond Rason, Brian Datu, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Canoa and Bernard Sibug, Rosalie May, JJ, Charmaine, Mark, Jenny, and Sky Between, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Rico, Jeff, Ann, Bray and CJ David, Dante and Lani Serrano, Ricardo and Alma Bitug, Leynar Bitug, Kristen Buan, Kevin and Pam David, Kens and Kay David, Mercy and Lito David, John Vincent and Joan Thea, John Nicole Ferrer, Rodolfo, Ria, Sheila Cuenco, Kate Iris Kayanan, Marigel Kayanan, Eddie and Concha Malig, Jaylin and Rita Malig, Laksamana family, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Stephanie Marie Ebuen, Red and Janice David, Rebecca and Rio J. Garcia, Paul Vincent David, Louis Martin David, Jun Carlo Joseco. For the eternal repose of the souls of Pedro, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Jose, Corazon, Erlinda, Celia, Pablo, Julieta, Eduardo, Paulito, Jesusito Hinco, Jessica Claire Reyes, Ising, Julia, Roberto, Froilan, Lim Bon Kun, Rosendo, Emiliana Garcia, Miguel, Pasencia, Ernie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Humbelina, Pido, Felisa, Marshall, Glenn, Romer, Dolores, Albina, Cesar, Camelia, Angela, Aubrey, Gloria, Julio Cesar, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Hermenegilda, Victoria, Felipe, Marivic, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Susan, Josefina, Corazon, Rosita, Mirna, Romana, Jessie, Ronnie, Among Popong, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Catalina, Gregorio, Maylin, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doctor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Belen, Flora, Victoria, Leonila, Constancia, Quintin Senior, Belenciana, Quintin Junior, Froilan, Roberto, Cristeta, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Amparo, Angel, Pedro, Cecilia, Roberto, Alfredo Senior, Maria, Catalina, Catalino Senior, Milagros, Cristeta, Ireneo, Luz, Susana, Magdalena, Zoilo, Catalina, Berta, Marivic, Bienvenido Senior and Junior, Susana, Jacinto Junior, Ernesto, Guadalupe, Raymundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Roxanne, Archie, Nico, Francisco Senior, Teresita, Alfredo Senior, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Francisco Senior, Fernando, Randy, Charlie, Rafi, Carlo, Raquel, Abel Senior and Junior, Rosita, Sotero, Lorena, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Hermenhilda, Victoria, Felipe, Marivic, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Antonio, Aurea, Gloria, Rosalio, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laurena, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Conchita, Rodolfo, Ariel, Rosalio, Florencio, Eunea, Julia, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Angel, Among Jess Mariano, Irene, Juanita, Edna, Nino, Nicolas, Maxima, Lisel. At ding sablang malda king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. For the speedy recovery of Esrelita Soriano, Domingo, Sharon, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Luciano Aguiluz, Nancy Purigay, Herminio and Eric Manalak, Marcel Cuenco, Orit Obsten, Leonelo Wenceslao, Jordana Mesetti, Kate Villa, Ervin John Musni, Joseph Gosum, Princess Serrano, Henadina Bituin, Apung Justa Gunlao, Clarita Nuque, Alfonso Nuque, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilio Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Gunlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Telma Rodriguez, Pebi Tanga, Gloria Felipe, Crisanto Ducut, Felix Dixon, Danilo Dizon, Felix Dizon, Ben and Victor Lagman, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Lota Salenga, Helen Romero, Francel Santiago, Ernesto Mendoza, Dominga Barbo, Melinda Sambili, Angelina Nicolas, Desmond Malik, Jobert Gosum, Paul Christian Pineda, Richard Rivera, Richie Rivera, Connie Esguerra, Ising Romero, Annalisa Bitug, Marcela Gamboa, Vicente and Juanita Regala, Catalina David, Romeo Manabat, Marcelo Datu Jr., Irene Kembao, Sitang Santiago, Randolph Ray, Jen Ferrer, Edgar Garcia, Lisa Matias, Presentacion Calma, Lina Angeles, Maria Lourdes Cuenco, Kenneth Gohil, Lara Cortez, Catherine Reyes, Ricky Lusung, Epipania Liangco, Melchor Jaime, John John Reynaldo David, Romeo Cancio, Eufrancia Valencia, Esther Nakpil, Gil Burdeos, Cristina Prado, Froilan and Ivy Dizon, Jeremy Daisy Jose, Marie Claire Ocampo, Edgy Tantenco, Francis Kembao, Jomar and Minerva Kembao, Reynaldo Regala, Aurora Teng, Arian May Tolentino, Eliseo and Laura Medina, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Belsi Charing, Frederick Castro, Marian David, Raul and Greg Bituin, Milagros Bituin, Vicente and Juanita Regala, Cherry Cruz, John Carlo Pagkaliwagan, Rosalina Kayanan, Elizabeth Laksamana, Cristina David, Linda and Emeterio Manlutak, Alfredo Kayanan, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante, Kelsey Miabel Bautista, Esther Parungao, Marina Osorio, Aurora Mendoza, Renato Bitug, Among Ray de la Cruz, Anita Nulud, Reynaldo Sampang, Maria Eileen Dimal, Magno Poliarco, Ariel Poliarco. Talakad ta pu. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, manatili yang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Magrasyang sisilim pu kekayu ngan. Magrasyang sisilim mu naman pu. Ngeni ban maging tamung karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, sisian tala ngeni reng kekatang kasalanan arapan na ning Ginu. Iyagkas ta ngeni ing miyagnan-agnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mu ring kekaming panalangin, at pakit me kekaming dalan ning kapayapan king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Mirinan yang kayupayan i Jesus bilang saserdote a mimigit e palak ketang miyabie karela, karing pipumpunan da. Antimo nung makananu yang lalung mayap itang kasunduan a tinatag na pilatan ning Dios at ding tau. Uling manalumpakan ya iting kasunduan karing lalung mangaulagang bage mipangaku. Nung itang minunang kasunduan ala yang kakulangan, e ne sana meging kailangan ing kadua. Dapot menakit yang kakulangan ing Dios king keyang balen, inya nganang sinabi, "Datang la ring aldo," ngana ning Ginu, "a nung nu ke itatag ing metung a bayung kasunduan karing memalen ning Israel at king tribu nang Juda. E ne maging kalupa na nitang kasunduan a tinatag ku karing karelang pipumpunan, kanitang tinayid ku lang linwal ibat Ehipto. E la menatiling tapat king kasunduan a tinatag ku kambe ra, inya pepaburen ku la," ngana ning Ginu. Iti ngeni ya ing kasunduan a itatag ku karing memalen ning Israel king paintungul a panaun, ngana ning Ginu. Ibili ku la ring kanakung kautusan king kaisipan da, at idukit ku la karing pusu ra. Aku ing maging Dios da, at ila naman maging balen ku la. E na kailangan pa king ing ninuman karela ituru ne ing kalupa nang memalen, o sabian na king ninuman karing kapatad na, "Kilalanan me ing Ginu." Pablasang ila ngan akilala ra ku, manibat king pekamalati angga na king pekamaragul dili. Patawaran ku la karing karelang kasalanan, at kalingwan ku na ing karelang dewakan. King pamagsalita ning Dios tungkul king metung a bayung kasunduan, mangabaldugan king bibilang na neng alang ulaga itang minuna. Ing isanu mang bage milalako ulaga at maluluma na, e na lambat, lumipas na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat, misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Ulitan taya pu. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas, saupan mu ke sana at iligtas. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatamung labuad, manatili ing keyang lingap. Pakibat pu. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul manibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat king banuang matas. Pakibat pu. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Wa, ipagkalub na ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamung dakal ing kekatamung pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Pakibat pu. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Ausan da kong kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Migbanda i Jesus king karing talimunduk, at saka no inaus ding keyang pinili, at linapit la keya. Memili yang 12, a inaus nang apostol, ban maging kaya-kayabe na, ampon tumuran manaral at dinan na lang upayang palual kareng demonyo. Ding 12 pinili na, ila reti: i Simon, a pemalagwan nang Pedro, i Santiago, at i Juan, a anak nang Zebedeo. Deti pemalagwan nong Boanerges, ngana wari bugasuk. Di Andres at Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago, anak nang Alfeo, at i Tadeo, i Simon, ing aktibista, at i Judas Iscariote, ing magtaksil kang Jesus. Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a evening pu kekayu ngan. Mayap a evening pu naman. O, kumusta ko pu? Malungkut ko pu ata itsura. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu't masalese. Ninu pu kening bisang buri da parating maging masaya? Tas da no mu reng gamat da. O, sige, ne, reta pung e migtas, bala kayu, ne pu. Atin ku pung tulung simple formula kekayu ne pu. Simpleng parati tamung bakalan, ban kanita, parati yang maging masaya ing bie tamu. Nanu ya pu ini? Count your blessings, not what is missing. Ulitan ke pu ne. Count your blessings, not what is missing. Amen? Amen ne pu. Kaya malyari pung pakisabi ngeni kareng kasiping yu, malapad ka, ay este, mapalad ka, ne pu, mapalad ka, uling dakal ya pagkalub ing Ginu keka. Sige pu, pakisabi ita karela. Pota mimua la kekayu nung sabian yung malapad la, ne pu. Dakal man kareng aduan tamu, ne pu, e mibibie kekatamu. Pero nung maglalawe tamu, ne pu, mas akit tamu na dakal ya pa murin pagkalub grasya at biyaya kekatamu ing Apung Ginu. Amen? Amen, ne pu. Biyernes ning kadua nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ngening aldong iti, nanu kayang malyari tamung bakalan? Minsan pu, king pamagmisa ku king metung a baryo, ating linapit matua kanaku. Matua ne pu, siguru mga 70 plus ne pu. Balaksan nanung sabian na. Kabira-bira, ngana pu kanaku, "Among, kasanting yu po." Aku naman pu, agyang ala kung dimples, talagang bisbusan king keni, ne pu, ban kanita, mika-dimples ku, ne pu. "Ay, salamat pu," ngaku pu king matua, ne pu. Kaya ngana naman iting matua kanaku, "Among, aku pu, pota at nakung kasaya, potang manakit kung pari o kaya madre. Kasi inyang anak ku pu, pengarapan ku pung magmadre. Kasu pu, me-in love ku king mister ku. Kaya e na ku pu mekapagmadre. Talagang buring-buri ku pu ing sumuyu king Apung Ginu. O, ala pu, e mekapakiasawa ku," ngana niting matua, ne pu. Tapos pu sabi ku keya, "Apu, ing kasuyuan king Apung Ginu, e ya mu pu kekaming pari, e ya mu pu kareng madre o relihiyoso. Aliwa mu pu ikaming pari ing miyatasan sumuyu king Apung Ginu. Aliwa mu pu ikaming pari ing ating bokasyun," ngaku keya. Balang metung pu kekatamu ing ating bokasyun o aus king Apung Ginu, ing balang metung kekatamu, nanu o naninu taman king bie, nanu taman kabilian king bie. Balang metung pu kekatamu, atin asawa o ala, anak ka o matua, megaral ka o magobra, kalulu ka o makwalta, magobra ka king gobyernu o king eskwela, retired ka man ngeni o kasalukuyan ka pang makipagobra, everyone has a call from God. Balang metung kekatamu, ating aus at ating bokasyun ibat king Apung Ginu. Ne pu, ausan na kata ngan ning Apung Ginu ban sumuyu keya. Tandanan tamu pu anyang mebinyag tamu, mekiagum tamu king misyun nang Kristo bilang ari, pari, at propeta. Ne pu, ausan na katamung parating idake tala reting atlu king bie tamu anting Kristiano. Ing sumuyu parati king Apung Ginu. At ang ating Diyos, ne pu, tandanan tamu pu, kailanman hindi niya tinitignan ang estado natin sa buhay. Hindi niya pinipili yung perpekto, yung karapat-dapat, kundi yung nakahandang sumunod at ibigay ang sarili para sa Kanya. Nanu pung amanuan ku ngeni? King ebanghelyu tamu pu ngeni, dimdam talang meyaus reting 12 apostol ban maging talatuki at kaya-kayabe nang Kristo. Aliwa-aliwa la estadu king bie reti, ne pu, atin na talasawa, kalupa nang Pedro, atin naman na bayung tau, kalupa nang San Juan, atin naman na makasalanan, kalupa nang Mateo, atin mu namang aktibista, kalupa nang Simeon, at siyempre, i Judas pu, ing migtaksil king Ginu tamung Jesucristo. Pilini na lang Jesus, ali dahil deserving la o karapat-dapat la, banal la o tutu lang mayap a tau. Nune ikit na karela ing kapagnasan dang ibie ing sarili da para kang Kristo. Ing matas a pari na sasabian na ngeni ning mumuna tamung pamamasa. Ing kapagnasan dang paubug kalupa na ning pusu nang Kristo. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, sana nanu tamu ngan, ninu taman ngeni, ne pu, e tamu sana kakalingwan na malugud ya kekatamu ing Apung Ginu, ausan na katamung maging talatuki na. Ausan na katamung maging disipulo na. Ali mu pu ikaming pari o relihiyosu, nune ing balang metung kekatamu, mituburan king metung a misyun, na parati yang ikalat ing mayap a balita kareng sablang akakatabmu tamu. Ngana pin pu nitang metung a kanta na balu ku pamilyar tamu ngan, balayan a talatuki, balayan a mituburan. Ikatamu ngan, talatuki na kata ngan Kristo nyang mebinyag tamu, at tutuburan na katamu rin ning Apung Ginu king metung a misyun, ya pin ing sumuyu keya. Mituburan ta ngan na nyang mebinyag tamu ban maging disipulu nang Kristo. Ing sumuyu keya, parati yang biayan king bie tamu, parati tayang ipalto at ipakit kareng balang kimut, dapat at amanu tamu. Amen? Amen ne pu. Kaya ing hashtag tamu pu ngening aldong iti, hashtag sumuyu king Ginu, yan sa ing gawan tamu. Ha, malyari taya pung ulitan. Hashtag sumuyu king Ginu, yan sa ing gawan tamu. Among makananu pu. Ha, nung nanu man estadu tamu ngeni king bie, nanu man kabilyan tamu king bie, reta ring gamitan tamu ban tune makasuyu king Apung Ginu. Maging mayap ka sana king nanu man gagawan mu. Maging kang mayap a pengari, mayap a anak, mayap a magobra king gubyernu, mayap a susuyu king Ginu. Nung aku, balang metung kekatamu, ne pu, maging mayap tamu kareng sablang gagawan tamu. Mas masanting ya pu ing yatung tutuknangan tamu, mas ne pu, apakit taya i Kristo kareng balang kimut tamu. Amen? Amen. Kaya hashtag sumuyu king Ginu, yan sa ing gawan tamu. Sana pu nanu man estadu kabilyan tamu king bie, pagkapilitan tamung biayan maging mayap, maganaka, malugud tamu, kapamilatan na nita, karin tamu taya asuyuan ning Apung Ginu. Uling nung ing balang metung kekatamu, maging yang mayap, malugud at maganakang Kristiano, ay ing Apung Ginu, tune pin kanita, maging yang matula kekatamu. Kaya hashtag sumuyu king Ginu, yan sa ing gawan tamu. At potang ing bie tamu, dinake at sinuyu tamu king Apung Ginu, e tamu migaganaka, ing reward tamu maninaya ya karin king banua. Potang datang ing oras na kailangan ta nang mako keti king yatu, ing Apung Ginu, akakit na ing sablang kayapan, ganaka at lugud a gagawan mu, lalu na nung susuyu ka parati para keya. Kaya ing pabakal a hashtag tamu pu ngeni, hashtag sumuyu king Ginu, yan sa ing gawan tamu. Amen? Amen. O, talakad tamu pu ngeni. Kapatad, manalangin ta king Dios, ing dinan na kata sanang sala, pamisan metung at lunas karing sabla tang pamangailangan. Nga tamu ngan pung manalangin at sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing komunidad Kristiana a ating pamialiwa, pamisunggalit at pamisagsagan, alutas da sa iti kapamilatan ning mas tapat dang pamanarap king sala at upaya nang Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing dakal a kayanakan a mayap a lub a ausan nang Jesus, tukyan de sana arapan ding malda at ipasiag de ing keyang mayap a balita king mitmung tetagan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing milyun-milyun a atyu king dalumdum ning pangadisteryo o gera, sakit at takut, iyatad da sa karela ring taung mayap a pilubluban, ing tula Sala. Ing tula. Sala ng Kristo. Sala ng Kristo. Ala. Kulang yan. Kulang yan. Ing tula at sala nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia at ning gobyernu a ating maragul a upaya, ibie na sa karela ing inspirasyun misasanmetung karing sablang tau at bansa, king masampat a pamidamayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa, pakiramdaman mu ing siwala ning kekang balayan a meyagyag king siwala ning kekang Anak. Pakibatan mu sana ring kekaming panalangin, kapamilatan na namang Kristong Ginu mi. Amen. King gamat mi darala mi. Babo ning altar ning bie mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing kekang Espiritu a sinaup karing apostol, ban ipanaral ing kekang upaya at ligaya, katmuan na ke sana king sala kabang pagmasusyan mi ya iting banal a Eukaristia. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parati kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Mitmu ya ing yatu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagmaralum pu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne iti karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, i Among Raul ing kekaming kura paroko at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu king mitmung katahimikan, banggitan tala king malugud tang Dios retang kakilala tamung meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe i San Jose ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ngeni pu king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan ku lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ngeni pu ipakit tamung mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Ing kasalanan ning yatu, ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. paglunus ya, ing Ginu malambis ya, paglunus ya, ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, sinese mu kami king tinabe ibat banua. Katman mu ke man sana king kekang Espiritu at gawan metung king lugud at kapayapan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekatamu ngan. Benging Dios mu naman pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.